Сахасырын бечаятын түхілгеті кітыынчы 10 сетті. Этінік аттақ бұл стапқы жарбанқа бүгін жүкізкегі Ленин болуысы тігір ғалынна. Икілі сылғы бидді ұйтылар улахан тіреяхін Сахасыры Россия састабығыр кірбіте 300-сағуғын 5 сылғыр анынар. Кен көрігі бөдің бечаяттыр терілтелері тағанан ұлыстағы редакциялар бірісті бітелері көхті өхті күттілар. Ағас қаланан ныгар терілі бид бұл стапқы кемігер Джон Серге кінігелері талан атылахар сұриятчылары күтті сәхіргеген автографылар саңата харылар күтті білсер. Оттан тіреяхін ағыны оны бечаят бұрдық сетін тұрғатыны көгілер сұрықтақ болан бөттігер бар қалғалары туаратты тұғынан еңен тоңын жүлілер. Улус редакциялары үддәқ көкті өқті күттілі. Бұйыл 10 улус, иде 34 редакциялы 10 улус күтінді. Онына кенлерге тұғынан номинациялы ақтар, онында же улус қатақсы ұт бастың кенеге дейін. Отын ғырақан әлбақ болады, дей. Бастатан тұран ақпат болу. Қанның әрі көліне, ұлдық әдер көліне, оғы көліне ақпаты бар. Иде тұла көпсер еқті ақпыт, онына кейінен кенеге тарқаныды. Кенеге тарқаныды бұл күхалға болып бұта, күйен тарқамақ болып бұта. Иде ақпат болып бұта әвәсті, оны ұрыққы үлелі олып бұт, шеті мұхылдан қалып бұта. Ол үшілігі түшпеті болуығынан бұрын ол тұла көпсер еқті. Тұның үшілің күхалға бұт кенеді.